Qeydo tu va? He. Wextê ke en vaş veya ena mîyeşna veya ena munga veya işte en kura awk çinî bise, yî çi gî wên? Ma diyelim ki rueşên, ben, ma gidelim rueşên. Yî çi gî wên? Bu aya kue o tu ra esen mi? O kue silsile tu ra esen. Bu o kue Karlova ra başlî ken, kue Çolîg. Bingöl Dağı, kue Çolîg. Şin hetû ta Qox Dağı. O kue Qox Dağı ra oca qedîyen. Qox Dağı ra hetû Çîn, vernîyê yî di kue çin yo. Tu ena zonên? Kox id o kue qedîyen, oca ra pê düzlük hetû Çîn. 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 Ê kue Van man o boşluk kuendi, en direkt Çîn vînen. Ser sibê tî Çîn id vejena, Qox id ti nîm saet çıplak gözle seyr kên. Tamam. Dolayısıyla o kue awkê Erzurum, awkê Muş, awkê Karlova, awkê Bingöl, awkê Yedisu, awkê Kixî, awkê Palî, awkê Murad, ta o het ra hetû Keban, hetû Dîcle, hetû Firat, %30 o kue. %30 en meşe, %65 royê Muradê kenî. Dolayısıyla en pîyor pîya qedîyen. Sadece en têna niqedîyen. Hani şimdi ma va wa mîz bu. Ayaz nimûne, o Hristiyan nimûne. Ez aya vana, ha. Sedat, eka îna va kot mi vîr, yanî eka îna eson ki te îna vun en kue, en kue, ena awa îna şina. Yanî îta ra mesela awê Murad ra, awê Firat ra, şina hetûna ta Sûriye, Iraq, îna nîya? Yanî en şina demek, yanî îna eson ki, ena awê Çolîg, en dar dung Çolîg çîne. Yanî dar dung Çolîg de, ma ev o silsile pîyor çîne. He, yanî o silsile pîyor yew qeyd yanî. Evet. Yanî o silsile, zurriyetîn pîyor şen o. Yanî yîn he pê fim xwu, pê zunayîş xwu, he zurriyet ma qednên, aslında he xwu qednên. Haya yîn yîn çîna. Eke vun se tu zun vun la tu se ben awk biqeyd, se ben vaş biqeyd. Vun ma he yapay gueşt virazên, yapay vaş virazên. Vun ma awk un arıtma virazên. Ama niye yürümemiş? Nîyozun ki o yapay, o arıtma, o çî aynı insun niverde. Yanî ti ki 100 ser, 80 ser, 90 ser heyat ho weş vîyarnên se, pê enî. Ma enî ra bîçû. O pê ey ti 40 ser nişkên vîyar. 40 ser ti nişkên vîyar ve pîyorê axtîyarun tu wextê o yapay vaş, gueşt, arıtılmış awk wextê we mirên. Kum enê vun, o yanî kera vun ez elektrik vecen, şima ken weyî zûr ken na yatırım. O vun. Key xwu dîz eyn niwen. Key xwu dîz en organîk çi gêren pê perû yê çünkü. Te pê perû gêren çi organîk, en organîk çi te kera darê wi ken vila. Allah belê tu bid. Yanî zaten belê yî dun da. Ne hîne îna, ena qayîla mesela Allah belê tu bid. Zaten dun o ayrı mesela. Wexto ci çî tu va, Allah ez da tu vun ox, ma pîya. Yanî Seda, eke ma, eke enê îna vun ya vun ma îna kên, ma şima rê îna holî kên, ma şima rê îna, ma cê şima kên berz, ma text şima kên berz. Lele wa en gî nê berz. Ma rê hol. Ma rê hol o. Yanî ma xo şîn, ma xo şîn bînena dar, bînena dar ma o giwîn, ma rê hol zê. Wela bîn ti gêrek ma îke vêşû bimênin, kenger bi, marşîng bi. Çi vaşik tu bî tu dest ra bîya xwu rê bibo. Yanî enî zî wêrîyen, qe nîwêrîyen. Wêrîyen o. Çi ne, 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 nîwêrîyen en meşna, ena monga, en ga, guelek. Guelek wên. Ma zê yin ra wên. Ma zê yin ra wên. Ekçe çîk bibîrî, ek maz nêwere. Merdim zonayî lazim ma. Allah tu ra razî. Ma tu ra razî. Îyî ki te. Merdim zonayî, merdim hol lazim. Zonayî tik têna zehîr. Hol o zehîr ken îlaç. Tamam. Seda, yanî eka ma he yo cadi ra şin, yanî îna zê tu îna dehe heval, punca heval bîbse, evina de en war ma, en diyar ma, en qum ma, en welat ma yon xu ser. Yon xu ser. Yanî ço nişkon her kes berê xu ra war xu biçer. Rêrê, şöyle, sê ma nîye de ma vaşê, her kes sê xu ama fehm kerdiş ra nîyon en gurur. Çünkü her kes sê yo bîno bise nîfaq kuen binate, en az benim vun qedê mi, û vûn qedê mi, qedê benzîyet. Ha, qedê benzîyet. Yo zonayo, zonayê aqil yo qelb gum ço bîya pîye het, dengeyî bi. O denge ra ti gum wahar şêr. Nîwenî car nîfaq wen, û vûn e daha zon, û vûn e daha zon, car dûn pîyor, honc millet kena. Honc en işte varlık ma, herrê ma, awkê ma bena layşin. Çünkü yıl layşin. Belki yine daha o. Mesela Humanya ê holî gumê şî, hol tek tek umê. Pîyor hol nîyê. Ê hol hete teyî holû. Değil mi? Dîna heb hol bîbî. Yani mesela yo tarîkat bu ek miren tonîyen tor qicûn yê bir ponc tarîkat. Değil mi? Ben parça. Evet, evet. Aynı şey örnek. Evet. Wa nîye, wa yo hol raşt doğru. Bajî hetu peynîye ez dewam ken, wa bikir. Wa bikir. Ha.